Izem akked tuccent. Yiwen wass azɣal azɣal, iṭij inek aql-iyi. Deg izem ad t-yeṭṭef uzal, yekcem ɣer yiwen yifri. Mi tukar tiṭ-is yeṭṭes, ataya uḥerbebbu. Yali ɣef uɛrur-ines, yallah yebda yettsudu. Deg izem ad d-yedduqqes, ad iǧelleb s igenni, deg sswaḥ ffɣen deg-s, yugad la yettergigi. Tuccent i ttwalin deg-s, deg wul-is terwa taḍsa. Tuɣal tenṭeq ɣur-s, tin-as ad teḥzen s dda. Ad as-yerr yizem yin-as, yexḍa, ur t-ugadeɣ ara, i d iyi-ɣaḍen umessas, imi ur iyi-ḥsib ara. Lmeɛna n temɛayt d ta, ɛreḍ i kulci ttawi-t, ar ddel ur s-izmir ara, lmut i teṣṣer neṣr-it.